Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni tebɛet-iyi-d ad nexdem tarruz-agi. Ma nniɣ-awen itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Ishel maḍi maḍi amek i d-itteffeɣ, c'est juste tebɛet-d kan les étapes-agi ara xedmeɣ bac akken ad t-id-ssewweɣ. Di tazwara acu ara xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ aman, ad ten-sseḥmuɣ, d aḥmu kan ad ḥmun ciṭṭuḥ, ad s-bruɣ ɣer daxel i rruz-nni, ad d-ifk yakk akkagini aman-agini imellalen-ines, ur ttaǧǧat ara 5 dqayeq, neɣ sur place sardet-t, eǧǧet-t ad yuddum, eǧǧet-t de côté ad yuddum. Dagini ad d-uɣaleɣ ɣer la sauce, ṭṭfeɣ, yal yiwen ad ixdem ayen yesɛa, ma d lpul, ma d la viande, ayen i wen-ihwan. Xedmeɣ-as lebṣel, xedmeɣ-as ifelfel azeggaɣ, dagini nekkini ẓrudiya ur tt-xeddmeɣ ara, ur tt-gezzmeɣ ara parce que ur tt-ḥemmlen ara warraw-iw, tebɛet-iyi-d à la fin ad twalam acu ara s-xedmeɣ. Pour les épices, xedmeɣ-as le curry, le curcuma, rniɣ-as lkemmun, lemleḥ, ṭumaṭic n tbewwaṭ, xedmeɣ-as, rniɣ-as iferrawen n rrund akked zɛiṭara. Dagini diɣen takit, xedmeɣ-as taṭumaṭict, gezmeɣ-as akk akkagi d tamecṭuḥt, rniɣ-as ifelfel azegzaw, ttuɣ-t niqal gezmeɣ-t de côté, ttuɣ-t ur t-rniɣ ara. Aman, tebɛet-iyi-d mliḥ, xedmeɣ yiwen n lbol n rruz, toujours s lbol-nni ad xedmeɣ rebɛa n les bols n waman. Akka, yiwen n rruz, rebɛa n les bols n waman. Dagini, imiren takit, xilla i d-iqqaren mačči akkenni akkagi, di leɛnaya-twen, tixret-aɣ i lehdur-agini, mačči akkenni. Aql-i di tkuzint-iw, yal yiwen d ccaf di tkuzint-is. Akka, deg wagini, j'espère ad nemsefham deg wawal-agini. Ad s-ɣelqeɣ la cocotte-inu i la sauce-nni, mais akken kan i tt-ɣelqeɣ, amek taɣ-d ttuɣ ur s-rriɣ ara azemmur diɣen takit. Awteɣ s congélateur, ddmeɣ-d azemmur, rriɣ-as-t, ǧǧiɣ-t ad yeww. Ad d-uɣaleɣ alamma d rruz-nni. Xedmeɣ lmeɛdnus, ticcert, taɣenǧawt n la margarine, xedmeɣ-as rruz-nni. Rruz-nni dagini yuɣ lḥal yudam akk, yekkaw. S ifettasen-nwen kan, nekk dagi s ifettasen-iw, mélangiɣ-t yerkulli, rriɣ-t ar lfur, rriɣ-t ar lfur. La sauce-nni-inu tewwa, ad d-ddmeɣ rruz-nni, attan teftust-nni-inu, Ṛebbi ḥerz-iyi-tt. Ṭṭfeɣ-d ẓrudya-nni, twalam amek i s-xedmeɣ? Walit rruz-nni amek i d-yuɣal, ǧǧet-t alamma yewwi-d akkagi la couleur-agini. Walit tura, ad s-nettesmir akkagi la sauce-agini, c'est juste que parce que yella wawal irkelli, kkseɣ ṣṣut, kkseɣ ṣṣut i la vidéo-yagini, tili ad teslem ixeddem čex, čex, čex. Yettcuffu-d rruz-nni, ur ttaggadet ara akk, smert-as aman-nni, nekkini ǧǧiɣ-d ciṭiṭuḥ kan win yebɣan, win yebɣan à la fin ad t-yesqi akkagini, ad t-yesqi. Rriɣ-t ar lfur, rriɣ-t ar lfur, c'est juste mi ara terrem dagi ar lfur, sneqset-as i lfur-nwen, sneqset-as, sneqset-as i lfur-nwen, ccɣel ad yettess aman-nni, la sauce-nni, en même temps ad yettewwa nnefṣ n ssaɛa n lɛali, serseɣ sufella n lpuli-nni. Ceɛleɣ-as diɣen takit sufella almi d-izeggaɣ, walit-tt amek i d-yeffeɣ. Ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Tanemmirt-nwen.